Иван Яковлев хунӑ никӗсе Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑрӑшакансем те, унта пӗлӳ илекенсем те малалла аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ аслӑ шкул 65 ҫул Иван Яковлевич ячӗпе хисепленсе тӑрать. Вӗрентекенӗмӗрӗн ҫулӗпе утакансем Яковлев вулавӗсем ятпа конференци йӗркеленӗ. Пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен ӑслӑлӑх уявне кӑҫал пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Сумлӑ хӑнасене чӑваш юрри-кӗввипе, ташшипе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх никӗсне пирӗн халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Унӑн ӗҫне хисеплесе университета Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчи, ҫавӑн пекех Беларуҫ Республикинчи, Кыргызстанри, Узбекистанри, Китай тата ытти ҫӗршыври ӑсчахсем, ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемпе вӗрентекенсем ҫитнӗ. Вӗсене паянхи пурнӑҫра наци культурисене сыхласа хӑварас тата аталантарас, ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парас ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Чи хаклӑ хӑнасем пирӗншӗн студентсем, вӗсем хутшӑнни паха. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ Яковлева тӗпчекенсем, кунсӑр пуҫне ӗнтӗ Яковлев пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ тӑванӗсем, мӑнукӗсем килнӗ паянхи куна. Эп шанатӑп, паянхи конференци сӳтсе явма кӑна мар, мала аталанма, ҫӗнӗ утӑмсем тума вӑй-хӑват парать тесе. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 1930-мӗш ҫултанпах чӑваш чӗлхине вӗрентекенсене хатӗрлеҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем шкулсенче ҫамрӑк калчасенчен паха ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе Яковлевӑн ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Университетра вӗреннӗ тапхӑрта та эпир вӗсене чи малтанах Яковлев панӑ халала ӑша хывма вӗрентетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн халалра пурнӑҫа йӗркелесе пымалли тӗп самантсем уҫҫӑн курӑнаҫҫӗ. Студентсем ҫав ӗҫе хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Аудиторире вӗреннӗ май, аудитори тулашӗнче иртекен ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ май, тӗрлӗ тӗрлӗ ӑслӑлӑх ӗҫне хутшӑннӑ май. Яковлев вулавӗсем конференци виҫӗ куна тӑсӑлать. Унта хутшӑнакансем аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫуралнӑ тӑрӑхӗнче пулса курӗҫ, унӑн еткерлӗхне малалла тӑсакансемпе курса калаҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.